Tamacahut iɣab lḥeqq. Amacahu. Wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ttɛawaden-d qqaren deg zik a zzman, yella yiwen n sselṭan, i d sselṭan ala Rebbi, yettwassen ɣer wegdud-is s teɣdemt-is, yettwassen ɣer cceɛb-is d aḥeqqi. Ihi tamurt tetthedden, imdanen irkelli ttidiren deg lxir tixyarin deg tumert d talwit. Armi d asmi yuṭen ugellid-ayi, ur yufi amsujji ara t-issujin ara t-idawin. Iɛedda iweṣṣa ad skren aberraḥ merra deg tmurt-is, deg kra yellan d taddart neɣ d tamdint, ar win i s-d-yufan ddwa-s, isseḥla-t, issuji-t, arma yeɣna-t-id, yerra-t d amerkanti. Bda imir lɣaci qelɛen-d merra ɣer ssraya n sselṭan qeccuc meccuc, maca mebla lfayda. Yiwen ur s-d-yufi ddwa ḥellu. Uɣalen-d merra d ilmawen, ma d aṭṭan n sselṭan s imal i yettzid ittnernu. Armi d yiwen wass, usan-d ɣur-s sin imsenza neɣ ttejjar, wwin-d yid-sen ddheb akked lkettan. Ihi mi s-d-kkan tawwurt, ikcem-d yid-sen yiwen umekraz neɣ d afellaḥ, yid-sen i d-yedda. Iddem-d deg ufus-is taswalt neɣ taqecwalt n tẓurin, aḍil. Deg mi tt-id-iẓra sselṭan netta yesɛa inqiq-d yettxeẓẓir-d ɣer ɣur-s, iɛedda iqerreb-as-tt-id ufellaḥ-nni, igra-d afus-is ugellid yečča kra n tselṭay. Din din i yesḥulfa i kra ḥellu, udem-is ttuɣalen-tt-id idammen ilehhu, d tidak i s-d-iwwi Rebbi d ssebba yejji. Yenna-yas umekraz-nni, ufellaḥ-nni, nni-as asmi ara tent-teččeḍ, ad tent-tfakeḍ irkelli, ad teḥluḍ imir akken iwata. Dɣa sselṭan akked at wexxam-is ferḥen, mačči drus. Issawel-as imir ugellid i uneɣlaf-is, inna-yas ay aneɣlaf ssenṭ-iyi-d, nni-as argaz-ayi i yessujin akka-yi, lxir-is ur ittfaka. Sferḥem-t-id akken i d-issefraḥ, ur t-ttaǧǧam ara ad iffeɣ kan akken. Init-as d acu yebɣa, ayen i ken-d-icreḍ, ayen i ken-d-issuter, fket-as-t. Win imir meskin yefraḥ nezzeh. Deg tama yewwi cciɛa, yuli ccan-is deg tmurt issuji agellid. Deg tama nnaṭnin yewwi-d aɛwin igerrzen, yubba-d f uɛrur-is acekkaṛ annect-ilat n ddheb akked lwiz. Dɣa amekraz-ayi d yiwen ubrid i t-id-iwwin netta akked sin imsenza-nni, usan-d deg tmurt ibeɛden zegren-d i waman. Ihi deg ubrid n tuɣalin-nsen, qqimen armi d ttnaṣfa n ubrid deg tlemmast n waman n lebḥer, ḥuman-as deg sin ad s-kksen ayen i d-yewwi, ayen i s-d-yefka sselṭan. Afellaḥ-nni iɣra-d leɣder deg wallen-nsen, iẓra beggsen-d ɣer lmut ad t-nɣen, nutni deg sin netta yiwen iman-is ur sen-izmir ara. Iɛedda yessuter deg-sen ad s-ssiwḍen yiwet n lewṣaya. Nni-asen tura kunwi deg sin tbeggsem, idrimen ad ten-tawim nekk ay tenɣem. Ttxil-twen tameṭṭut-iw ǧǧiɣ-tt s tadist deg wayyur-is, mi ara d-ilal wayen illan deg uɛebbuḍ-is ma yusa-d d aqcic, ad s-tsemmi iɣab lḥeqq, d aya kan i bɣiɣ ad s-tinim mi ara tawḍem. Demmren-tt imir yeɣli ɣer lebḥer ččan-tt waman, nutni bḍan tarezzift-nni s-d-ifka akken ugellid deg sin did-sen wagar-asen. Zwin imir ifassen-nsen deg temgerḍt-is, yiwen ur yeɛlim, nutni amzun ur xdimen acemma. D acu kan mi wwḍen ɣer tmurt-nsen, ssawḍen-as lewṣaya-nni s-n-dinna i tmeṭṭut-is. Nnan-as argaz-im idda yid-neɣ, yuɣal-d yid-neɣ. D acu kan meskin yuṭan deg ubrid, yemmut ad s-yeɛfu Rebbi, yeǧǧa-yaɣ-d lewṣaya am tt-id-nessiweḍ. Inna-yam ayen yellan deg tadist-im, ma yusa-d d aqcic, semmi-yas iɣab lḥeqq. Tameṭṭut-is imir meskint tewjeb, teḥzen fell-as aṭas, aṭas. Armi d asmi d-turew yusa-d d aqcic, tsemma-yas ɣef lewṣaya n baba-s, iɣab lḥeqq. Ruḥ ya zzman, uɣal-d ya zzman. Aqcic-nni yettimɣur yettnernu, seg umurred ɣer uḥrured, armi d asmi d ayen yuɣal iteddu f iḍarren-is, itteffeɣ berra yetturar d tuzzya-s. Akken, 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 armi d yiwen wass, iwwi-d Rebbi agellid n tmurt, iɛedda-d d abrid zdat n uxxam n uqcic-ayini, yusa-d ad d-iẓur tamurt-nni, tuɣ ddaw leḥkem-is ay tella. Yufa-t-id lḥal akken yetturar d yeqrinen-is. Dɣa llan tturaren takurt, wa yettak-itt i wa. Taswiɛt kan d-isel ɣran-as, ax-itt ay iɣab lḥeqq! Awi-tt-id ay iɣab lḥeqq! Efk-as-tt-id ay iɣab lḥeqq! Sselṭan imir yeqqim yewhem. Uh, d acu d isem-ayi? Deg wasmi d-icfa ur s-isli. Iḥbes-d imir irfiqen-is, inna-yas rjut, rjut. Issawel-as imir i uqcic-nni, inna-yas rwaḥ kan am ak-sseqsiɣ. Aqcic-nni d uḥric d umɛin, inna-yas anɛam a sidi sselṭan, d acu tuḥwaǧeḍ? Inna-yas sselṭan-nni isem-ik a mmi? Inna-yas uqcic-nni isem-iw iɣab lḥeqq. Irna yesseqsa-t-id sselṭan, inna-yas wa k-isemman akka-yi? Aqcic meskin d ameẓyan ur yessin ara, inna-yas wiss, ur ẓriɣ a sidi sselṭan. Sselṭan ikmez aqerruy-is ittxemmim, yewhem. Inna-yas d menhi tettidireḍ a mmi? Inna-yas ttidireɣ nekk d yemma, ma d baba yemmut ad s-yeɛfu Rebbi, ur t-id-ufiɣ ara, yemmut qbel ad d-laleɣ. Sselṭan ibren-d ɣer irfiqen-is ad ten-iceyyeɛ, inna-yas: "Ruḥet awit-iyi-d yemma-s n uqcic-a ad tt-ẓreɣ." Ruḥen ur ɛeṭṭlen ara uɣalen-d, wwin-tt-id tedda-d yid-sen. Isteqsa-tt imir ugellid, inna-yas: "A tameṭṭut, acu umi s-tsemmaḍ i mmi-m isem-ayi? Atan ala kemm i ẓriɣ tsemmaḍ i mmi-m akka-yi." Tameṭṭut imir meskint indef-d wul-is, tesserrex i wallen-is, teḥka-yas-d tadyant-is. Tenna-yas: "A sidi sselṭan, argaz-iw d amekraz, d afellaḥ. Mi d-wwant tẓurin neɣ aḍil, ijmeɛ-d lɣella-s, iwwi-tt ad tt-izzenz ɣer yiwet n tmurt ibeɛden ur tt-ssineɣ ara. Lammi d-yuɣal, yuṭen deg ubrid, immut, dɣa yedda-d d sin imsenza neɣ ttejjar. D nutni i d-innan akka. Iweṣṣa-ten-d ad yi-d-inin ma sɛiɣ-d aqcic ad s-semmiɣ Iɣab Lḥeqq. Ihi iffeɣ wawal-is, sɛiɣ-d aqcic, semmaɣ-as Iɣab Lḥeqq akken i d-inna baba-s." Din din agellid ibedd ikeččem-it ccek. Ibren-d imir ɣer iserdasen-is, inna-yas: "Ad ken-ceyyɛeɣ, ruḥet tura yakan awit-iyi-d sin imsenza-yi. Anda i llan awim-ten-id." Ruḥen imir ttnadin fell-as, steqsayen fell-asen s texxamt lammi ten-ufan. Armi ten-d-wwin, wwḍen-d bedden-d gar ifassen n sselṭan, rsant-d fell-asen kan wallen-is, iɛqel-iten-d, icfa fell-asen. Din din imekta-d daɣen amekraz-nni i s-d-iwwin akken tiẓurin i t-issujin. S wamek i yefhem imir ansa tekka tiyita. Nni-as: "Tura yettinim akk amek i s-txedmem, ulac ad temmtem." Nutni imir mxeẓẓaren, deg tazwara bɣan ad s-tt-sɛerqen, ad s-d-skiddben. D acu kan, mi d-ẓran agellid ibges-d yerna yecɛel-d allen-is ɣur-sen, ufan sslak ur yelli, tarewla ur tt-sɛin. Uggaden imir, ɛeddan sqerren-d merra s wayen yellan. Tafat n yiṭij ur tt-itteffer ara uɣerbal. Dɣa sselṭan iḥettem-d imir fell-asen leɣrama yerna yerra-ten ɣer lḥebs. Ma d tameṭṭut-nni akked mmi-s, iqerreb-iten-d ɣer ɣur-s, yewwi-ten-d ad idiren ɣur-s deg ssraya, irra-ten amzun d tawacult-is d at wexxam-is. Tamacahut, tamɣart d teslatin-is. Amacahu. Wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ttɛawaden, tella yiwet n tmeṭṭut, teǧǧa-d tlata warrac, tlata lwacul, tṛebba-ten-d lammi d-mɣuren uɣalen d irgazen. Mi teẓra d ixeddamen, d ineɛmaren, zemren i yiman-nsen, tɛedda tezweǧ-asen, ɛellen ixxamen i yiman-nsen, tesɛa-d tlata teslatin. Ma d nettat, dayen tuɣal d tamɣart, tcab, teɣli tezmert-is. Tebda imir tettferriz deg teslatin-is ad tbeyyen anta d lɛali ɣur-s anda ara tkemmel ussan-is. Tebda deg mmi-s ameqqran, terzef ɣer ɣur-s, tensa ɣur-sen yiwen n yiḍ. Mi tekker ṣṣbeḥ, tessuter deg teslit-is, tenna-yas: "Awi-yi-d a yelli tiqqit n waman ad aɣeɣ luṭa ad ẓẓalleɣ." Tislit-is tewwi-yas-d abuqal n waman, tinna tuɣ luṭu teẓẓull, ayen i d-yeggran deg ubuqal-nni n waman, truḥ s tuffra ɣer wusu-nni anda teṭṭes akken tesmar-iten din. Armi d-tusa ɣur-s teslit-nni, tewwi-yas-d latay ad ternu ad teddem abuqal-nni, tamɣart-nni terra iman-is am akken tenneḥcam tesqewqiw deg wawal. Nni-as: "Akka i txeddem tmeɣra yelli, ur nettaṭṭaf ara deg waman n tasa. Ur d-wwiɣ ara yelli-s n lexber, lammi d-ufiɣ briɣ-asen-d ddawa-w, i yelhan kan d ssmaḥ." Tislit-nni imir ibren-itt-id uǧenniw ur teṭṭif ara deg iman-is, teɣli-d fell-as s rregmat s yir awal d temɛayrit. Tenna-yas: "Ssixef uqerru-w alma tessardeḍ-ten kemmi terniḍ tfesreḍ-ten, ma ulac alma terwi. D kemm i d-yeggran tura ad kem-rnuɣ ad kem-rebbiɣ." Tamɣart-nni teṭṭef imi-s tessusem ur s-terri awal. Tira iceṭṭiḍen-nni deg wusu tessared-iten, teẓmi-ten tefser-iten. Ssin akkin teṭṭef abrid-is ɣer uxxam n mmi-s-nni alemmas. Truḥ ad terzef ɣur-s ad tens kra yiwen n yiḍ daɣen. Akken i s-texdem i tmeṭṭut n mmi-s-nni ameqqran i s-texdem i tmeṭṭut n mmi-s-nni alemmas. Tislit-ayi daɣen am tmezwarut-nni ur s-teǧǧi ur s-txellef, terwa-d leɛyaḍ ɣef temɣart-is terna teccetka-yas i urgaz-is ɣef yemma-s. Tamɣart teṭṭef deg iman-is ur s-terri awal, teṭṭef abrid-is daɣen terza-d ɣer uxxam n mmi-s ameẓyan. Xerṣum tensa iḍ-nni ɣur-sen, armi d azekka-ya taṣebḥit, swaswa akken i texdem i snat n teslatin-is timezwura, i texdem i teslit-is-ayi taneggarut. Dɣa tessuter deg-s abuqal n waman ad taɣ luṭu, lemmi tuɣ luṭu teẓẓul, ayen i d-yeggran d aman deg ubuqal-nni tesmar-iten ɣef wusu-nni fac i teṭṭes. Mi d-tusa teslit-is, tmeṭṭut n mmi-s ameẓyan tewwi-yas-d latay, tessuruf deg-s daɣen. D acu kan tislit-ayi taneggarut ur temmug ara am tmezwura-nni, tayi d tufhimt, d tuḍrift, d tumɛint. Tenna-yas: "Ulac aɣilif a yemma, d tayi d temɣer, ɣer din akk ara nteddu. Ad d-yas wass ula d nekkni ad ɣ-teḍru akka-yi. Acḥal ula d nekkni i d-nebri neǧǧa-s ag Rebbi-nwen." Tger imir ɣer wusu-ines tekkes-d ayen ibezzigen akkenni teclal-iten, tamɣart-nni imir tefreḥ yencerreh wul-is. Tekker tenna-yas imir i teslit-is, tenna-yas: "Nniɣ-am a yelli, ɣur-i yiwet n temdakelt teǧǧa-yi-d kra n yedrimen, tweṣṣa-yi-d ad d-aɣeɣ s-yes-sen ddheb, nekk ur ssineɣ ara lqis-is. D acu kan annect-im swaswa, ttxil-m yya dduḍ yid-i ɣer tḥanut n ddheb, ad s-fkeɣ lqis-im ad s-ten-d-aɣeɣ." Tislit-is tenna-yas: "Irbeḥ a yemma." Tedda yid-s ɣer tḥanut-nni n ddheb, tamɣart-nni tuɣ tesɛa idrimen, teddem-d akemmus annect-ilat tuɣ-as-ten-d merra. D acu kan, ur tesɛelm ara tislit-is belli i nettat imi tent-id-tuɣ. Teddem-itent, tewwi-tent ɣer wexxam-is. Armi d yiwen wass, tɛell imensi, tɛreḍ-d arraw-is i tlata s lxalat-nsen. Teǧǧa-ten lammi dayen ččan merra imensi, tebda imir teḥka-yasen-d tadyant-is. Tenna-yasen: "Teẓrim a tarwa belli rezfeɣ-d merra ɣer ɣur-wen yiwen n yiḍ. Mi d-kkreɣ ṣṣbeḥ, rriɣ iman-iw amzun briɣ-d i waman n tasa ddaw deg wusu, netta ladɣa d aman ay smareɣ, bɣiɣ ad jerrbeɣ tislatin-iw. Ihi ufiɣ tameṭṭut n mmi alemmas d tmeṭṭut n mmi ameqqran d nutenti i ixeṣren, i ifazen d tislit-iw tis tlata d tameṭṭut n mmi ameẓyan. Nniɣ-as daɣ d netta i d yelli, wacu ara kemmleɣ ussan ineggura i d-yeggran." Terra imir ɣer ukemmus-nni n ddheb tefka-yas-t-id, tenna-yas: "D ta i yuklalen ad tawi arraz." Ma d tiyiḍ-nni imir qqiment ur swint taqeffalt, yerḥa wulawen-nsent, ndemment ur tt-ufint. Tamɛayt-iw neɣ tamacahut-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad, imcumen ad ten-yexzu Rebbi, ma d nekkni ad ɣ-yeɛfu Rebbi. Ihi akka ayetma yessetma, wwḍeɣ-d ɣer taggara n la vidéo-yini, ssarameɣ iɛjeb-awen wayen i wen-d-wwiɣ, tugmem-d deg-s ayen inefɛen. I wakken ara nkemmel deg leqdic-ayi ur nfeccel ara, nessaram ad ɣ-tefkem afud s les j'aime, s les commentaires, s upartaji akked merci, d uttekki neɣ d l'abonnement i yimaynuten. Timlilit yid-wen ɣer la vidéo i d-iteddun ma yebɣa uḥnin, ǧǧiɣ-awen lehna.